Timora mayibuye le-Afrika sithetha ngayo sibeka ngoku imizuzu elishumi elinesithathu emveni kwentsimbi yethoba kanti uLucky Dube different colors one people. Sikhupha umfana kaNomelkhaya. Amashumi amabini anesihlanu kwinyanga kaCanzibe ngonyaka womoka 2026. Ungomvulo siqala iveki kunjalo nje siyabulisa ekhaya. Le imbadu kwivukani FM siyakuthula nje 12. Besuka koward 36 eKing Sabatha Dalindyebo Local Municipality. Igaga lomuntu omkhulu lihlala kwaNduli nami kulapho ndisuka khona. Nkosi Nondumiso Mpana nendaba zentsimbi yethoba. Zawubuya ngomso ngentsimbi yesixhenxe kusasa. Liqonga ivukale lenzele wena ukuze sikwazi ukuthetha ngento zethu, sikwazi ukuncokola ngezinto ezisifunayo. Sifuna ukuthi ngenye imini sasilapha siyabulela. Kodwa akayikho into eyakhiwa ngemini enye ize ibe kanti iyalunga, kodwa ifuna intatho nxaxheba yam nawe ukuze sibeke kwindawo engcono. Masingafudumezi imvubo singene ngqo kwindawo apho kanye kufele khona ithole. Yeyiphi indlela yokubhiyozela ubuAfrika enoxolo nengacinezeli indlela yokwenza yamanye amazwe aseAfrika? Maliwo vakala ndithi yeyiphi indlela yokubhiyozela ubuAfrika enoxolo nengacinezeli indlela yokwenza yamanye amazwe aseAfrika? Umxholo lowo esawuthi sibe kanti sigangatha kuwo kusuku lwanamhlanje nawe kasikuvaleli ngaphandle ungena ku-072 514 5381 siva uba wena uthini na. Kaloku eli qonga sithi abantu izinto bazithethela ngokwabo sibathetheli ngokwethu. Konto ndinoyenza ke mna kwabanje izitya kodwa zikhona izazi, bakhona abantu abanelizwi elivakalayo noko kulo mba abanothi babe kanti bayasiweza kuba ndithetha nje Mncibini sinaye oyiconvener kwixhalanga civic platform apha kanye esakhe isizwe kuye mnumzana uBulelani Kabunyonyo. Mhlekazi wamkelekile enkqubeni. Mandibulele Faku, ndibulele kuwe Ziqelekazi, ndibulise kubaphulaphuli bevukani, ndibulise kuyo yonke indawo abakuyo, ndithi one Africa, one people, one economy. Kostad siyabulela. Kwenye icala sinaye phuma kwiphakama Eastern Cape lo ngumnumzana uPhiko Lomzi Adonis. Mhlekazi wamkelekile. Sekuwe msasazi nakubaphulaphula nalapha estudio. Inkosi. Nkosi kakhulu, ukhumbuleke sinethemba lokuba sakwazi ukufumana umnumzana uDester Emmanuel Anamo. Yena ke ngwangapha kwela lizwe lase-Ethiopia kodwa uzinze phaya eBuffalo City Metro. Naye sawukuncokola naye ngalo mxholo sithetha ngawo kusuku lwanamhlanje. Kuba lo mxholo siza nawo kuba nakubeni sibhiyozela nje isithi Africa Day, Africa Month, kodwa inyanise into yokuba ubume ngoku bobuAfrika xa sithetha kwicontext yaseMzantsi Afrika kumakhwelo enziwayo ngokuba abanye abantu abalapha ngokungekho mthethweni bamanye amazwe mabaphume baphela. Masihle amahlongwana ke apho kuba nalowo esakuba umongameli weli umnumzana uThabo Mvuyelo Mbeki ube nelizwi malunga noku. Maske siqale simve phambi ngoba iindwendwe zam zingene ngokubanzi kulomba. Now, we've got many problems here. Problem legitimately raised. Huge levels of unemployment. That's correct. High levels of crime. That's correct. But the finger is being pointed at wrong people. The levels of high unemployment in this country are not due. They are not due to undocumented Africans. They are not. We know the history in detail of how South Africa, 1994 to 2000, 2008, 2009, the country goes up like this.
growth rates reach 6%. From 2009 goes the opposite direction. Doesn't cause by undocumented immigrants. The people who caused that, if you look at it, that decline, they are laughing in a corner there because we're pointing not at them, but we're pointing somewhere else. It's wrong. Yeah. Isizathu soba ndingene ekhwapheni kanje kukuba nakubeni sithetha nge-Africa Day kodwa inyanise into yokuba zininzi izinto ezithethekayo, zininzi indlela abemi boMzantsi Afrika ababona ngayo ngenxa yezinto abazikhalazelayo xa kungoku, njengoba bendishilo ndathi kukho la makhwelo okuba abemi bamazwe angaphandle abalapha ngokungekho mthethweni ababe kanti bayashiya kweli. Xolo ke ekwanjwa kuwo kulo unyaka umi ngolu hlobo umxholo othi African uthi ke 63 years of unity, integration and development. Let's celebrate together. Ngumxholo lo ekwanjwa ngawo kusuku lwanamhlanje uba kunyaka ka-1963 apho kanye sibuyela khona xa sithetha ngolu suku. Kodwa ke maniqale kuwe Ntakabunyonyo. Siyeke into beMzantsi Afrika ngo-2026 kwenzeka ntoni xa sithetha ngolu suku? Uni njenge-civic organization ithetha ukuthini olu suku? Msasazi, olu suku lunika ithemba kumAfrika ngokubanzi nokuba ukweyiphi na indawo elapha kweli lizwekazi lase-Afrika. Uthi 63 years of unity, umanyano, 63 years of integration, ukudibanisa izwekazi le-Afrika, 63 years of development, uphuhliso lwezoqoqosho apha e-Afrika. Let's celebrate together. Ithi ke loo nto umAfrika nomAfrika ufanele ngabe uyinxalenye yokucelebrate okanye yokugqobela le 63 years. Ngelo xesha kwakudityaniswa kufonyishwa okanye kusekwa i-Organization of African Unity, yayingeyompazamo, yayikukubona ukubana kufanelekile bonke abantu beAfrika, zonke izizwe zeAfrika zinikeze inkxaso kulawo mazwe angekaphumeleli ukufumana i-political freedom. Ze xa sawudibana zonke izizwekazi zalapha eAfrika zifumane loo nkululeko, esibhenefite kuyo siyi-South Africa as some of the last countries zokukhululeka politically, sikwazi ukuqala indlela entsha eya kwi-economic freedom. That means ukukhululeka ngezoqoqosho. Siselapho ke msasazi thina siyiqala ngasivi platform into kokubana ewe siyavuma ngo-1994 siyifumene i-political freedom sonke njengamntu wonke walapha eAfrika, kodwa ivoti ayiyonto ulala ulidlile. Ukuze udle fanele uxhamle kwezoqoqosho ze-country yakho. Izwekazi laseAfrika ke lityebile ngakwizimbiwa. Yiyo loo nto abo bebekade befudula besicolonizer, amaPortuguese, amaNgesi, amaBelgian nabanye babeze behlosile ukuzothatha ubutyebi bethu. Obo butyebi ke ngokufanele sidlale indima yokuba sikubuyisele kumntu waseAfrika uze umntu waseAfrika abhenefite kubutyebi beAfrika. Enkosi msasazi. 22 emveni ko-9 o'clock masilungise imicimbi ekhaya sobuya siqhubele phambili nenkqubo. Zonke siyabazi oomamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Sakusindwendwela nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye i-text iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Yokutshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Thina ungekayamkeli i-friend request yam. Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane icover. Awugcwalisi iforms, ii-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayile *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. Mntaka Adonis, njengephakama
Eastern Cape sithetha ngolusuku nithini indlela yokulibhiyozela ifanele ibenye naxa sijonga imeko esikuyo apha ku-2026? Msasazi mandibulise ndiphinde ndibulele lithuba kwakhona singuPhakama Mpuma Kapa. Mhlawumbi msasazi uba ndiqala ngolu hlobo elithi Yeah. akusokuze kwabakho manyano eAfrika. Zange lube khona msasazi ngenkomfa ka-1963 le yayisungula igumgedle le-African Union. Siyazi uba yayikhokhelwe ngelo xesha ziinkokheli ezaziphambili ooNkwame Nkrumah noNyerere e-Addis Ababa, Ethiopia. Msasazi, uNkwame Nkrumah as the first leader and the first liberation president yaseGhana, ilizwe lokuqala ukukhululeka, wema wathi onke amazwe aseAfrika mawathi ephuma kulaa nkongolo abe enomongameli omnye, abe nomkhosi omnye, abe ene-currency enye ngokwasezimalini. Eyithetha loo nto uNkwame Nkrumah kuba wayengumongameli wokuqala ukonyulwa amanye amazwe esazama ukulwa ukokuba afumane le nto kuthiwa yi-independent. Elandelwa ke yiNigeria njalo njalo kuya ke phaa koZaire, iCongo. Kodwa msasazi abantu abanjengoJulius Nyerere bema entla bathi ilizwe ngalinye malizisungule urhulumente walo. Ze kuthi ekuhambeni kwexesha kudityanwe. Ndizama ukuthi ke msasazi ukuba 63 years ago kwakukho isiphakamiso sokumanyana iAfrika, kwazona ezo nkokheli zazi kuloo nkongolo zange zivumelane ngomanyana iAfrika. Simbonile uMuammar Gaddafi eyithetha le nto yokumanya iAfrika de wabe uyabulawa, ethengiswa kwanzezinye iinkokheli zeAfrika. Into esiyibonayo ke thina singuPhakama msasazi yinto yokokuba sokuze ibe khona imanyano yaseAfrika, amanye amazwe asahamba entuntu esithubeni eyokugcwala kwamanye amazwe okanye abemi baloo mazwe. Laa nto yayithethwa nguNkwame Nkrumah msasazi, akukho nomnye umntu owayivumela uba mayenzeke. Xa kunamhlanje after 63 years onke amazwe aseAfrika axwebile, iinkokheli ezazifumana ukulawula ngelo xesha zarhwebela emakhayeni wabo le nto kuthiwa yi-industrial scale of corruption. OoMugabe bafe bezizinhanha nabantwana babo. Uzawubabiza banintsi ii-leaders zaseAfrika ezokuqala esasizithembile, ze amazwe abo ayilephuqe iyiyo namhlanje. Mzantsi Afrika ke wangowokugqibela ukufumana inkululeko. Xa kunamhlanje azange singuMzantsi Afrika sikhethe into yokokuba abelungu masibagxothe okanye singasebenzisani nabo. Sakhetha ukusebenzisana nabo noba babesikolonayizile msasazi. Yiyo ke ngoku le nto uMzantsi Afrika ubuzama ukusebenza nabantu babo, kodwa bakwazile ukushiya i-Ethiopia, bashiya iPakistan, bashiya iNigeria. You find every sort of African descent in South Africa. Which country does have that ngaphandle kweSouth Africa? Ngesizibuza umbuzo bekufama sithi kaloku abaleqa indyebo kula mazwe ngoba iinkokheli zethu zafumana inkululeko. So singuPhakama msasazi apha eMpuma Kapa sithi
akusokuze lamanya ilizwe ngoba umanyano Msasazi athi amaNgesi yi-unity of purpose. Nimanyana ngenjongo nokuphuhlisa loo nto animanyani ngentetha. Singathi masimanyane Msasazi. Xa simanyene kufuneka kubekho izigqibo nezinto esivumelana ngazo kwenziwe exchange ngoba i-unity does not come from one side. Uba sithi simanye iAfrika siyimanya ngantoni? Siyimanyela phi? Ngeyiphi imiqathango? Zezo nto Msasazi kufuneka sizithethe. Enkosi. Sikumashumi 28 emizuzu emveni kwentsimbi yethoba. Mhlawumbi umamele napha kuFacebook silive uthi Vukani Community Radio, uzawufika silive apha mhlawumbi nale inkqubo uba ikuphosile namhlanje ukwazi ukuyifumana xa unethuba lokuyimamela. Masilungise imicimbi ekhaya. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nespaji sakho. Ukuzifumanele ziVukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Sikwicala emveni kwentsimbi yethoba le imbadu kwiVukani FM sincokola nomnumzana uBulelani Bunyonyo yena iconvener phaya eXhalanga Civic Platform, kanti ukhona ophuma kwiPhakama Eastern Cape okanye Phakama Mpuma Kapa umnumzana uPhiko Lomzi Adonis. Akakangeni ke uDesta Emmanuel Anamo, andazi uba kutheni singekabi naye nje kuba kakade uyiqonda kakuhle into yoba befama siphakathi ngoku nale ngxoxo. Sazi ke sawubona uba uyawungena kusini na, kodwa ndishilo ke ndathi asikuvalanga ngaphandle, uzawungena ku-072 514 5381. Umbuzo siwuhlabe kuwe ekhaya, yeyiphi indlela yokubhiyozela ubuAfrika enoxolo nengacinezeli indlela yokwenza yamanye amazwe ase-Afrika? Ubumva kakuhle umntaka Adonis njemba ebethe yakhe ingabulazigcawu ungene abese ngena ngqo kulo mbuzo siwuhlabileyo kuwe ekhaya. Mntaka Bunyonyo, uphendula kanjani wena lo mbuzo? Yeyiphi indlela yokubhiyozela ubuAfrika enoxolo nengacinezela indlela yokwenza yamanye amazwe ase-Afrika? Ndiya ke ngoku kulaa ndawo ixoxisayo xa kungoku athi umntaka Adonis awunofika kwi-jurisdiction yam wenze noba intoni ophula imithetho yam, which is ke ngoku le nto ibangela ibe ngathi kukhona ukungavisisani ne-pressure groups zaseMzantsi Afrika kunye nabafike kweli ngongekho mthethweni. Msasazi, ayikho indawo onoze ufikelele kuyo kungekho bungcwele kuloo ndawo. Ubungcwele obuthi in a society that is okanye i-society egcwele ukungenzi izinto kakuhle, ufike wena ucinga ubana uzawufumana abantu abazawuthi bawuhloniphe umthetho ngale ndlela ufuna bawuhloniphe ngayo. Yeah. uMr Adonis uyibeka kakuhle le nto, uthi ekugqibeleni sidinga i-unity of purpose. Singathethi nje ngayo ke lo unity of purpose, but siyenze, siyisebenzele singamazwe eAfrika wonke ngokulinganayo.
Yabona ke iSouth Africa utshilo wathi ibe yokugqibela ukufumana inkululeko epolitical. Apho kuye kwakhona ithemba ngo-1994 xa kubuya ootatomkhulu bethu bebuya kwi-Robben Island bebuya kwi-exile, babuya besinika ithemba. Lelo themba ke elo elithi litsale libe ngumtsalane ebantwini abasuka kwiindawo ngeendawo, not only in Africa but throughout the world. Baninzi abantu abalapha eSouth Africa abangengobalapha eSouth Africa. We are saying ke immigration into ezenzekelayo kakhulu, izenzekela ngokubona okanye ngokubona amarhewu aluhlaza kwelaa cala lingaphaya, neenkomo neegusha zisoloko zicinga uba amarhewu aluhlaza angaphaya kwenantsikana komlambo. Now when we are xa sithetha ke nge-unit of purpose, sifuneke sijonge into kokubana le African Union sithetha ngayo ithini na. I-African Union ithi the Africa we want by 2063. Izibeke iintsika zokunto kokubana ngo-2063 ingaske i-Afrika ibonakale iyinto enjani na. I-Afrika enoqoqosho olubandakanya wonke ubani wase-Afrika, noba useMozambique, useNamibia, use-Ethiopia, useSudan, useLibya, use-South Africa. Uqoqosho lwezo ndawo zonke xa zidibene ziyi-Afrika mayibe luqoqosho oluthi luncedise nabani na ohlala kwezo ndawo, ongummi kwezo ndawo. That means an inclusive economic growth that assists each and every citizen okanye resident of Africa. I-Afrika emanyeneyo ngokwezopolitiko, i-Afrika eziphethe urhulumente kakuhle ngedemocracy ne-respect of human rights, i-Afrika enoxolo ne-security, i-Afrika edibeneyo nemanyeneyo not only on economic purposes but also ngokwezenkcubeko, i-cultural values and ethics zethu. I-Afrika msasazi ephethwe ngabantu. Uthe utata Adonis, i-Afrika, some of these African countries okanye amanye wala mazwe athe azibhaqa sele aba bantu bapha phezulu politically abatyayo okanye abahluthayo ohlohle sabo. I-South Africa ke ayikho different kuloo nto leyo, but eyona nto siyifunayo msasazi engamandla yinto yobana i-Afrika xa ithe yamanyana ikwazi into yobana nayo ibe yenye yee-continents ezinothi zidlale indima globally. That means kwilizwekazi lonke apho sinokwazi uba nelizwi khona, sikwazi uthetha, sivakale, kuvakale xa thetha iAfrika, because nathi sinabo ubutyebi apha. So msasazi, le nto yokuxuthaxuthwana ngethambo, ithambo elingenanyama, sithi abantu bezinye ii-countries beza apha bazosithathela imisebenzi. UPresident Mbeki is correct by saying awuzuyisolve iproblem ngosuke ugqothe aba bantu sicinga ubana bayi-challenge. Nangona sisithi nathi siyixhala ngasiphi platform, akufanelekanga ungene eSouth Africa ungena illegally. Yes, we do not accept abantu abangena illegally, but ayiyo main problem yethu into yokubana kubekho abantu esicinga uba abekho legal eSouth Africa, because asinabo ubungqina boba bonke aba bantu sithetha ngabo abanazimpepha okanye basuka bezokwenza icrime eSouth Africa. And the moment okanye ukuba ngaba aba bantu kwiindawo zabo eDemocratic Republic of Congo bangaba nawo amathuba yokuxhamla ebutyebini babo, andiqondi bukhona umuntu waseCongo onofuna uzohlala apha eSouth Africa eshiya ikhaya lakhe. Kukhona i-peace and prosperity eDRC. Enkosi msasazi. 072 514 5381. Masibuyele emva mntaka Adonis. Now ukungoneliseki izinto ezithile zelizwe, manithethe ngeSouth Africa kuba silapha, ezichaphazela abemi bamazwe ngaphandle abalapha eMzantsi Afrika.
that is ukubakho kwabo apha. Loo nto ayithi bazi ukuthandana nokuhloniphana nokunyamezelana obekunoba khona ukuba yonke into ibisenzeka kakuhle ngendlela apho sonke soneliseka yiyo ukuba bekukhona ukusombululeka kwezo ngxaki. Now, izinto ezifana ne-political will apho kufuneka khona. It seems like ngoku akukho bani ufuna ungenelela ukuzama ukuza nesisombululo kwinto ebangela uba sibone minyaka le imibhodamo eyenzeka phakathi kwabemi bamazwe ase-Afrika nabemi belizwe loMzantsi Afrika. Msasazi masiqale ndidilishane nale nto ithi iAfrika yayinye. Okay. Yenziwa yi-Berlin Conference into okokuba iAfrika idivayidwe, ngoba ithi loo nto isikhokhelele ekubeni sixoxe ngaleya ntlukwano ze kubonakala into okokuba akukho mntu ufuna okanye akukho mntu uthi uyayamkela into yoba sasohlukene kwakuqala, athi umntu noba uphi apha eAfrika uthi useAfrika. Msasazi before Especially network. Yabona le network ilwa nathi. Ayithandi into entle. Ithanda into entle mntakaDonis le network. Bengathi nje uyagungqa. Bengathi uyagungqa nje wena bo. Conference yaseBerlin. Izikumkani. Yandibetha. Oh, inhle kakhulu kodwa kwelicala lam. Mhlawumbe Yeah, umhle ngoku, umhle ngoku. Mandivakale kakuhle. Umhle ngoku, umhle kakhulu ngoku, yes. Ya, ndithi ke msasazi, masiyeke ukuthetha ngembali engaphelelanga xa sizama ucubungula le nto, ngoba kukho i-misconception okanye ulahlekiso oluthethwayo loba i-Berlin Conference yiyo eyahlula iAfrica and borders. Loo nto yenzeka nge-1800. Ndithi ke msasazi, makungabikho kulahlekiso. iAfrika yayinezikumkani zayo. Izikumkani zazinee-territory zazo. Nalapha eMzantsi Afrika msasazi, singayanga Afrika, sinezikumkani ngezizwe. Zinemihlaba, zinemida. Imida ke msasazi zii-borders ngokwesiXhosa. Yeah. Ngoku ke abantu xa besithi iAfrika yayi-borderless, ayonyani leyo. Imida yayisenziwa ngemilambo, imidwa isenziwa ngeentaba, imida yenziwe nangamahlathi. Yiyo ke msasazi loo nto funeke siqale siyikliyerishe nje abantu bangaphazamiseki. Africa has always have territories. Wawungenawusuka kumhlaba wamagcaleka ungumXhosa okanye uyimfengu okanye nokuba ungumThembu. Zonke izizwe zazinemihlaba yazo, and loo nto yayisenziwa ngemibanga-mhlaba zeemfazwe, kodwa izizwe zaziphilisana nento kuthiwa ngu-side by side. So ukuza ke msasazi kufutshane into yoba xa esithi ugxa wam abantu mababaleke kwiindawo abasuka kuzo ngenxa yamakrewu aluhlaza, umbuzo ke umile ke msasazi, uthi xa ngabani usiya kwelinye ilizwe okanye kwesinye isizwe, kukho iindlela zongena msasazi. Nditsho loo nto msasazi yenzeka ekuhlaleni nakweyiphi indawo. Awunawusuke msasazi uzibone sowunenxiwa ungakhange wayobusa enkosini, wenze izicenge, wenze izingxengxezo, usikelwe, waziwe ngokusesikweni. Loo nto yayisenzela into okokuba msasazi xa kusamkelwa abantu kungathi kanti kwamkelwa izihange nezikhohlakali. Lo mcimbi ke msasazi sithetha ngawo eMzantsi Afrika ngoku ngulo wokokuba apha sizibona sinezihange nezikhohlakali. Andazi kugxa wami into yoba xa besithi abantu besiza eMzantsi Afrika beze ngokusemthethweni, uthini ngaba selapha ngaphakathi abangene ngokungemthetho? Funeka ndiphendule kapho.
ngoba singabemi belilizwe simile sithi awunothi ubile kwakho msasazi Yeah. indoda seyisimbona egadini ungayazi noba ingene phi ingene njani. Kuthi xa uvuka uhewula ubuza uba njani uyongena ngesango elirayithi ugxekwe. Yiloo nto ke msasazi eyenzekayo eMzantsi Afrika ngoku. Ndifuna kuyicacisa ngokuphandle into yoba akuzange naphina udwendwe olungena ngocango lunkqonkqoze. NeBhayibhile livumela kakuhle ithi itsho, ithi nkqonkqoza uvulelwe, icela uphiwe. Sure. Lo mntu uvele uneseke ezithathela uzamthini xa uthetha naye? Inkosi msasazi. Nkosi kakhulu. Nawe ke sishilo sala sikuvalele ngaphandle. Thumela i-voice note okanye sitsalele umnxeba ku-072 514 5381. Ngaba imeko yangoku ayithibazi kusini na ubuAfrika ebekufanele uba siyabungqamla ngokwendlela yokunyamezelana, ngokwendlela yokwenza izinto silandela imithetho, imimiselo nemiqathango yamazwe sithi sinyathele kuwo aseAfrika. Kulapho kanye sikhoyo zokwazi ukuthetha nathi. Ndazi ke noba sidesa naye na mnumzana uDesta Emmanuel Anamo. Say good evening. Thank you very much for joining us. Ndazi ke ngathi ndibona yena njengathi ukhona apha qha. Ndazi noba uzawundiva na. Mr. Anamo. Okay. Masibe sisithi into zakhe ngapha sambetha. Now ndifuna before simove ke siye napha ekhaya sive uba uthini umhlala ekhaya. Ndifuna mntakaAdonis nawe mntakaBunyonyo ke sive kuqala uba uthi xa ejustifya okanye esoyama ngento yonke ayithethayo kulo mcimbi abonakala navakala ewunqanda uformer president Mbeki, abuyise noko amabali akudala otyathango phakathi kwelizwe loMzantsi Afrika kunye namazwe alapha kwizwekazi Afrika. Masive. I keep telling stories about what happened in the past in terms of our relationship as a liberation movement with the rest of the continent. I tell a story, for instance, of one of the cadres of the ANC in Zambia who became our person at the airport. So he received us coming in, going out. It was very familiar furniture at Lusaka International Airport, such that they would allow him free run of the airport. He would run, get into the planes on the tarmac and all that. And one day, the Zambia police come to the ANC office and they say, his name was Oshkosh. That was his pseudonym. They said, can we please see Oshkosh? But let him come with one of your senior people. So I was asked to accompany Oshkosh to the Zambia police. And the police officer says, Oshkosh, you a free run of the airport because you work for the ANC. And what you've been doing, some planes land in Lusaka. You walk into the plane to collect drugs from drug dealers. You walk through the airport with the drugs. The drug dealer is Zambian, comes through the airport as it's clean, and you hand over the drugs to them outside. So my mouth is dropping. So the police officer said, now, but Oshkosh deny what I'm saying. He couldn't. And so we wanted to tell you, Oshkosh, this thing. So that's the end of the business. So we stand up to look at. The police officer says to me, no, Mr. Mbeki, please, I want to talk to you. So Oshkosh leaves. And so he says, we are going to arrest the Zambians who are drug dealers. Now, we want you to get Oshkosh out of Zambia very quickly so that by the time we come to arrest him, he's not here because we don't want to embarrass the ANC. And indeed, that's what happened. Another story, a sad story. There was the Prime Minister of Tanzania. His name was Sokoine. Prime Minister Sokoine was driving in a convoy in an area of Tanzania where there were a lot of our people. And one of our drivers knocked Premier Sokoine's car and killed him. He died. So you can imagine we're sitting in Lusaka and the news comes and I don't know what the Tanzanians did,
but we're all of us so scared that Sokoine is very popular. Is it turned the whole country against the ANC? It didn't. They handled it in such a way that you couldn't sense that there was any a sense of hate from the Tanzanians towards ourselves. I'm talking about a particular kind of relationship that we had with the rest of the continent. ubudlelwana bebenabo but ke ngokuleni case bengumbutho we-ANC kunye necontinent le obviously ke baba selulawulweni so bobudlelwane baqhubeleka. Now mntakabunyoni okokuqala ezi ngongoma azibekayo uba uMbeki ucinga uba ziyancedisa kakhulukazi kwindlela yokuqonda nemvelaphi yelizwe loMzantsi Afrika kunye noqhogwano kunye namazwe alapha kwilizwekazi iAfrika ngokukhumbula le nyanga iAfrica Month kule Africa Day? Well, msasazi, ezi stories zithethwa ngutata uMbeki zinene and zinyaniso okokubana indlela yokuthatha okanye yokudilishana nezaphula imithetho fanele ibe ingabiyo ndlela ezawuthi ichithe ubudlelwane phakathi kwethu siyi-South Africa namanye amazwe eAfrika. Uyabona msasazi, kude kudala iSouth Africa yayidinga ootishala be-maths and science and sibafumane eGhana. Yeah. Kude kudala iSouth Africa okanye iSouth West Africa ngelo xesha iNamibia yayidinga ootishala bezifundo ezithile. Oobhuti bethu babesaya kufundisa eOshakati, oOndangwa naseVenduku ngelo xesha. Yeah. Kungoku sikule meko sikuyo eMzantsi Afrika, oogqirha abaninzi bemixolo i-neurosurgeons andiyazi uba nditolika kakuhle na, but i-neurosurgeons ezininzi zezezwekazi lalapha eAfrika and basinika umsebenzi omhle kakhulu. Ndibala ntoni na, i-structural engineers ziphuma eZimbabwe. So ndizama ukuthi msasazi le nto yobudlelwane between ii-countries zaseAfrika ayiyonto sinokwazi ukuyinceda. I-migration yinto efanele ukwenzeka kakade kuba izikills zethu azifani. Yes, siyatsho sithi ubugebenga okanye uburhalarhume okanye i-criminality yinto esingafunekanga siyi-accepte nesingafunekanga siyipromote noba isuka kwi-South Africans noba isuka kumntu waseNigeria okanye kwelinye ilizwe. We must deal with criminals like criminals, just like uOshkosh was dealt with outside, into yokokubana uthengisa ii-drugs okanye upromota i-drug trafficking. Therefore ifuneke simdisowune umntu onjalo. Yiloo nto ke funeke sikwazi ukuyenza between amazwe ase-South Africa, ilizwe laSouth Africa namanye amazwe. Ukuba ngaba kukhona abantu abaziphethe gwenxa eSouth Africa mabakhutshwe ngokusemthethweni, singazithatheli umthetho kuthi. So msasazi, akekho umntu onoza promote into yobana abafiki eMzantsi Afrika behlala bepromota i-crime eMzantsi Afrika. Andiqondi bikhona umbutho ongazupromothe le nto leyo. But ubudlelwane asiyonto sifanele sithi xa sinengxaki eSouth Africa sikhawuleze sipointe kubanye abantu bamanye amazwe. Masibakhuphe ngendlela esemthethweni abo bangeni ngokungekho semthethweni. Abo benza i-crime masidilishane nabo as criminals, not necessarily as illegal immigrants. Let's treat criminals as criminals. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu. 0725145381 sazama ukujonga uba kubani lo wesithathu apha xa ndibangambiza angasondeli. Benditsho ke sikhangela umnumzana uDester Emmanuel Anamo. Mr. Anamo, good Yes, evening. sir. Good evening. Thank you very much for joining us. I've been calling you. Now, Africa Day, how do you describe as an Ethiopian
Africa Day in line with what is happening in South Africa right now? Yeah. Africa Day should be celebrated in harmony and in united voice. Hmm. But what in South Africa happening nowadays, especially in March to March and these other marching opposition parties. Hmm. Actually, in my point of view, I cannot blame the frustration of South Africans. Hmm. And we cannot call them, they are xenophobic, which other people are just blaming South Africans whenever they are concerned about their future and their nation. Hmm. Yeah, so Yeah. I cannot say what happening is something like xenophobic or the hatred of a black man. Hmm. It's clearly they are just concerned about their future and their children. Hmm. Yes. But do you believe this is the right approach to deal with what is happening now, which is crime and competition in business at large? Actually, the way things are happening, I don't think that is the best way to solve the main problem of South Africans currently facing. Hmm. And I don't think this thing can solve the deep-rooted problem of high unemployment, inequality, and joblessness by this form of march and the way people are attacking just black foreign nationals in this country. Hmm. Actually, I'm not supporting the foreign nationals who are breaking the law of the nation, like selling drugs, and you cannot just call South Africans they are xenophobic when they are fighting illegality. Once you are in South Africa, you must be abide by the rule of law. Hmm. And this business competition, especially most of our people are running spaza business in the townships. In this regard, I encourage the local people to join this business, to run, and to cope up and learn the hardship of how you run this business, because this business is not easy. It's not the way you look at it. It needs the dedication and the hard work, this business. Yeah. So you must learn something from these people, the way they are learning, then you can carry on your own business in order to compete with these people. Because these people, these foreign nationals who are running this business, that is the only way they can survive, since they are what we call integrate to the society in order to sustain their life, because they are self-employed. As you know, there is no refugee camp in South Africa. So as an asylum seeker and a refugee, once you are here, that is the only way you can survive. Okay. Sho ke sithi akho nto ayigxekayo yena njengesiqu kwindlela bemboMzantsi Afrika ababona ngayo, ingakumbi xa sewujonge kwindlela yoba abanye abantu abasuka kumazwe angaphandle besophula umthetho, ukophula umthetho okufana nokuthengiswa kweziyobisi bengalandeli uba uthini umgaqo osisekulo. Kodwa ke uthi unenkolelo yokuba noko izinto okanye ke amakhwelo ahlatywayo ngokwathi mabamke abo bokufika kuba bathatha amathuba wabemi boMzantsi Afrika, noko unenkolelo yokuba noko ibinokuchotshelwa ngenye indlela. Uthi ke imbonakalo esibona ngayo ukuqhuba kwamashishini lawa abo, ingakumbi apho kuwe ekuhlaleni, njengoba benamashishini aliqela, uthi ayikho lula ngale ndlela uyibona khona. Uthi ke
kakade abantu abasuka kulaa mazwe bebaleka abazibalekayo bekweli mhlawumbi njengeembacu ayikho enye indlela banophila ngayo ngaphandle kokuba bazivulele la mashishini. Uthi ke wena apha ekhaya ungummi weli loMzantsi Afrika, into onosuke uyifunde kukuba qha ujonge indlela abashishina ngayo. Utsho ke vakalisa lwakho luvo 0725145381 ke le ngxoxo ifikelela ke mntaka-Adonis kule ndaba bendifuna ifikelele kuyo. Le ipointi agqiba uyibeka ngoku umnumzana uDesta ibuya ingqamane ncakasane neza requirements ngokube sinawo kwezi veki ziphelileyo ubuzithetha zokuvula ishishini apha. But ndifuna ubuyele back phaya kulaa mazwi kaBawo Mbeki obu budlelwane athetha ngabo ngoko yamene nezizathu zokuba abanye abafana nani babe nala makhwelo banawo namhlanje ukuba abemi bamanye amazwe abalapha ngokungekho mthethweni mabahambe. Kwinto kabonakala ngoku ngawuyalumkisa uMzantsi Afrika ukuba noko ningancengi ubuncwane obebunovela nobu-Afrika obusithetha ngabo kule Africa Day. Ngosi Msasazi, I don't know which, I want to also communicate in English for the sake of your guest there, whom I believe he represents foreigners. I will address him as such. Okay, sure. So that he may also hear my points. Yeah. Firstly, Msasazi, today I've made a decision to stop listening to former President Thabo Mbeki. I had stopped listening to him because he is good as history and telling what happened, but not addressing the future, which I believe he's not going to live in the future. So that's why he is not interested in wanting to know what the future holds. He could have learned a lesson from Nelson Mandela, who, when he was resigning, told us that, don't call me, I'll call you. The future is in your hands. I believe now he's bringing relevant lessons of the history, because what he's talking about of the 1950s and the 1960s, it's not relevant today. I'll tell you why. Because what Mbeki is always referring to is making case studies. One of the case studies was Ghana rejecting Nigerians, saying those people could not be accommodated by Ghanaians, and the Ghanaians chased them away. And then he claims that that did not solve the problem. I'm glad that he mentioned that at least it was only one type of foreign nationals that were chased. It was only Nigerians, which we are also having problems with. I can calculate immigrants are in South Africa. It's Ghanaians, it's Pakistan, Bangladeshis, Somalis, Malawans, Congolese, Zimbabweans, Botswana, Lesotho. I've reached 10 now. All of them. And you're not done. done. In one country. I'm not done. And I'm addressing that because this notion of saying, let us not point to them. In every problem, there are layers into it. Part of it is that these illegal immigrants, they had seen that the fence of South Africa is non-existent and the laws of South Africa are not implemented. And they took advantage of that. And that's why today we have so much of illegal immigrant who become as asylum seeker because he has a conflict with his family member. Did you listen? The guy there that is coming from Ghana TV, because you have a family dispute and then you go 1,000 frivolous ways of coming to this country, which are not lawful, by the way, because an asylum seeker cannot be a person who just runs away from his country because he had a dispute with the family. It's just one example in hundreds and millions.
So what I'm trying to say, addressing Thabo Mbeki, he's just a delusional old man who needs to sit down and let us who knows what we want for the future deal with that. That is the first point I wanted to deal with. Yeah. The second point is the response to which your guest has come here to defend that Yeah. we need to solve this thing amicably. If I can remind him, we started in 2008 to raise an alarm about this issue of illegal immigrants. When they started to flocking in the country, the immigration laws of this country, they do not allow certain people to do activities, particularly of foreign descent. Let's take this one of the puzzle shop. If you are a foreigner, according to Employment Service Act and according to the Permits Visa Act in terms of how do you obtain a permit. Yeah. Therefore, it means if you are going to open a business, spaza shops are businesses and they are low scale of this country. Even in their economies, they can tell you today, in other countries, there are reserved economies for their citizens. You are even arrested in other countries if you went to other country and opened something that is reserved for South Africans or meant for those citizens. In South Africa, you've got a requirement if you are going to open a business. It's either you're an investor with a minimum of 5 million on inception when you arrive, or two ways: you take that 5 million, invest to a company that it exists, and therefore you can then employ 60% of South Africans. So in his argument, saying that's the only way they survive, we must ask him, how do refugees and asylum seekers need to survive according to the standards of any refugee people across the countries? So why is it that it's only South Africa that asylum seekers are migrated within the people, that refugees can open every business they want? When they say we need to be hardworking or we need to learn, do you know what is it that we can learn? The fake products they are producing for themselves, which are not SABR tested. South African Bureau of Standards test every product. Their product does not go through that process. Yeah. They manufacture themselves fake cold drinks, fake chips, fake everything. And then after they do that, they sell those those stock with cheaper. Let me stop there. I think. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Bese sikubamba kahle konke ndikubambile, kodwa ke ezinye zezinto athe wabe kanti yaziphakamisa umnumzana Adonis kukuba uthi ke akasenawo umdla wokumamela kulowo esakuba ngumongameli weli umnumzana uThabo Mbeki xa sele ethetha ngokucakasana ngokukhethekileyo kulo mba udibene nelukhwelo lihlatywayo uba mabemke kweli abo bangaphumi kweli, ingakumbi abo bangene ngokungekho semthethweni. Uthi ke uMbeki ezona zinto agxila kuzo xa ehlalutya ejonga izinto, ugxila kanye kwimbali, hayi ukuba ikamva loMzantsi Afrika liya kuma kanjani na. Uthi ke noko makayekele ke kubantu abatsha indlela ababona nabacinga uba ingasonjululwa ngayo le meko, ayekele kubo, ibe ngabo abayichophela, bavakalise izimvo zabo, bangqiyame ngezizathu zabo kwinto abayibonayo uba iya kuba likamva eliqaqambileyo leli lizwe. Kodwa ke ezinye zezinto azibuzayo ke ngoku kumntu akaDesta, ubalula into yokuba noko ayinakuba kanti ummi woMzantsi Afrika makube kanti usebenza nzima kuze avule eli shishini, kodwa xa uthelekisa kunye nabo, bona banendlela abafumana ngayo ezi mveliso bazithengisayo zibe zingagqibelelanga kwaye zibe zingafanelanga okanye zingafani, zinga-apruvanga okanye zingagunyaziswanga into yokuba
mazibe kanti ziyasetyenziswa ngokomgangatho welizwe loMzantsi Afrika. Ukuthi ke akunokuyanywa ngaloo nto kuthiwe noko ngumba ovakalayo lowo. Koko abemi boMzantsi Afrika bayadinga uba banikwe umtyhi ngendlela eyiyo kuba kade kodwa ke ezinye zezinto azekelisa ngazo kukuba awunosuka kwilizwe lakho kuba kukho ukungavani phakathi kwakho kunye nosapho lwakho, uze loo nto leyo ikwenze uzibone sewukwilizwe loMzantsi Afrika. Ibe sisizathu sokusuka kwilizwe lakho ubuye uzibize njengomntu oyimbacu kwilizwe loMzantsi Afrika. Zezinye zezinto athe wabe kanti ungena kuzo umntaka Adonis. Sikumzuzu wesibhozo ibethile intsimbi ye-10. Mntaka Bunyoni, ngena tata, uyayivingwa? Well msasazi enkosi kakhulu. NgesiXhosa kuthiwa inyathi ibuza kwabaphambili. Yes. Utata uMvuyelwa uMbeki ngomnye wabantu ababethe xa bengena bezama ukujonga into yokubana uzawushiya mzila uthini na xa sele ephuma eyohlala kowabo edutywa. Wangena ngetikiti le-African Renaissance. Ukuthuthukisa okanye ukudevelopa iAfrika ibe yile Afrika sifuna ibe yiyo sithetha ngayo namhlanje. Yenye izinto ke bendicinga uba mna asizugxila kakhulu kwezi zinto sizibona as negative, but we must sizame ukudrafta okanye sibe nombono le vision ye-Afrika esiyifunayo uba singayisebenzela njani na. Utata uMbeki ngomnye wabantu abathe xa engena wathi wa-introducer okanye wasungula le nto kuthiwa yi-African Peer Review Mechanism, into yokokubana uburhulumente baseZimbabwe, Namibia, Angola, South Africa, Lesotho, Swaziland mabube buburhulumente esikwaziyo ukubana thina abantu abalapha eburhulumenteni sike sijongane into yobana senza izinto ngendlela esemthethweni nangendlela eyiyo na ukuzama ukuphucula umgangatho wempilo yaba bantu sibakhokeleyo. So that was a very good thing that Utata uMbeki wayi-introdusayo esithi awuzukwazi into yokokubana ube nodonga olude eMzantsi Afrika abantu abangabakhelwane bakho okanye bengaboni uba kukho kwenzeka ntoni apha ngaphakathi kuwe, ngoba xa unedonga olude abantu bengaboni bazawucinga uba ikhona le nto imnandi uyifihlayo apha ngaphakathi kuwe. Bazama amacebo okujemisela negate le yakho ngelinye ixesha ukwenzela uba bazowubona uba yintoni abanoyifumana apha ngaphakathi. Yabona sasazi zikhona izinto ezivelayo ezifana ne-immigration laws ne-job reservations kwii-countries, ii-process zokuvula i-business, i-poor quality products okanye ii-products ezingekho semgangathweni esizithengiselwa ngabantu. Andizothi ngabantu bokufika because ke yenzeka across laa nto into yobana ufumane i-product engekho semgangathweni. Zizinto ezo ncakasana ebekufanele into yobana oomasipala bayayazi. Oomasipala bayayazi into yokubana apha eMthatha Road ecala kuhlala bani na, bangapha aba bantu bahlala phayana. Ingaba ii-bylaws zalapha esakhe isizwe ziyabavumela abantu abayi-15 babahlale endlini engu-2 bedrooms na? We would be able to deal with those kind of things. I-process yokuvula ibhiziness nayo ngumsebenzi kamasipala lowo. I-process yokujonga i-quality ye-products ngumsebenzi we-environmental health kwamasipala lowo. Msasazi into ze-immigration laws Home Affairs ukuba ngaba ukususela phaa ngo-2008 njengoba utata esitsho sasinamapolisa angekho kule meko siyibona iyiyo ngeMadlanga Commission. Ezinye iingxaki ngesingekho kuzo ngoku ngoba kaloku sekungena ezi trucks njena zingena ngee-containers kungoba kubole thina amapolisa wethu. Now akukho mntu ungazuthatha i-chance noba ngowangaphakathi eSouth Africa noba ngowangaphandle eSouth Africa xa ebona into yokokubana ucingo lweSouth Africa lulele, isipolisa saseSouth Africa asinamva, asinamphambili. So anyone can take a chance in that kind of environment. Therefore masilungise uburhulumente bethu such that nabani na obeze ngokungendawo okanye ebeze nge-criminal intention eSouth Africa azibhaqe engakwazi uoperate eSouth Africa afune ukuphuma. You know,
besibuzana apha into yokubana aba bantu babhenkisha phi na, you know, umthetho awuvumeli uhlale nemali ethile phantsi kwebhedi eSouth Africa. Do we ensure that aba bantu bayabhenkisha aba bantu sikhalaza ngabo? So zikhona indlela ezisemthethweni ekufanele sidilishane ngazo naba bantu. Once you start uthathela umthetho kuwe, umthathele ezandleni zakho, wenza enye ingxaki phezu kwenye ingxaki. So masiyekele amapolisa, siyekele i-Home Affairs, siyekele i-Border Management Agency, siyekele amajoni, njalo into yobana mabasidilishane nazo ezi zinto. And ndinethemba msasazi indlela eya empumelelweni ikhanya ngokukhanya ngoku, because nangamapolisa siyawabona uba abanjwa kangakanani na. So I would encourage msasazi into kokubana ke sijonge indlela ezawuthi isenze sikwazi ukusebenzisana, you know, ne-Democratic Republic of Congo kwinto ye-mining, sikwazi ukusebenzisana ne-Nigeria kwinto ye-oil, sikwazi ukusebenzisana ne-Namibia kwinto ye-diamond. Yabona izinto zininzi, ubutyebi bulapha bungapha kokuqonda e-Afrika, but it's just that asinandlela thina abantu abamnyama yokungena sikwazi ukuxolelana ngoba ubutyebi bukusekwaba abantu amaPortuguese bayenga amaPortuguese, iBelgians bazinga iBelgians. eSouth Africa i-mining industry yalapha iphethwe phi? Ayiphethwe ngasithi eSouth Africa, iphethwe koLondon. Sithatha ngoLondon, London Mining. I-petrol yalapha okanye i-retailers the-petrol iphethwe phi? Now we must find means and ways of ensuring that ubutyebi base-South Africa bubuyela kuthi. I think I was mute msasazi xa bethethayo otata kwelaa cala. If my colleague could just mute when he's not speaking. Yeah, okay. Ungagqibezela ke tata. You know, all I'm saying msasazi, into ekufanele uba siyayenza kukwenza iindlela zento okokubana umntu omnyama aparticipate meaningfully kwi-economy ye-country yakhe nganye. Yeah. Okay. Ndikubambile mntakaMnyonyo. Siyabulela kakhulu, sixolise ngokuphazamisa kodwa ke sele eyimutile ngoku. Akayimutanga kwayena. Okay. 072-514-5381. Mr. Anamo, do you want to respond on what Mr. Adonis said earlier on? Yes. Yes, please go ahead. I do agree in some of the points he raised, but when he was commenting regarding the speech of Thabo Mbeki, we cannot just read off the important speech which was made by Mr. Thabo Mbeki. Let's use what he said, which is important for us to implement or to apply for the future generation. And not just put in the dustbin what he said, everything, and it will continue in the future. So sometimes we must take what these elders said from their experience. Regarding the fake products, what he said, this is Plaza owners are selling. If you are just complaining the Plaza owners regarding this fake product, yes, I think we are pressing the wrong button. What I mean, this product is, most of them are in the China mall. They are buying from these Chinese malls. How these products they pass the port? They are buying from these big Chinese malls, and they are just selling in the Spaza shop. And also, which I can assure you, there is no single product we are making or manufacturing by our own hands. This is completely a lie. I can assure you 100%. There is no single product we are manufacturing. Most of the products we are selling in the Spaza shops are from these big retailers like Jumbo, Big Daddies. And in fact, there are some items which we are buying from Chinese malls. Yes, those products which are buying from Chinese malls are not long-lasting. You know that. The jacket you are buying is 100 Rand from Chinese shop, and
You are buying the quality one. You know, these Chinese people are selling the fake products in throughout Africa. That is, you know, which is not we are manufacturing. So the regulatory bodies, they can go and they check in the Chinese mall than Spaza shop. You understand my point? Yeah. Yes, Good. and also for the future of Africa. Europeans, they did it. They are united, they are growing, they are working together, but they don't want us to be united. We are divided as Africans. You see, we are rich, we have everything in our African continent, but we are poor. Why? Because they divided us. Because they are behind all those divisions, behind when the black man is fighting each other. There is an imperialistic hand behind, as you saw from the past experience, which is happening even right now. Mm. That Yeah, is maybe the only way for us as Africans to have to be united to prosper. Yeah, That is the only way. yeah. Okay. But what is your take on the issue of? I think a lot of people have been raising this question: who must carry the burden of the African economy then? If you are saying we are divided because of Western people or whoever, then who must carry the economical burden of this continent? Is it South Africa? Is it Nigeria? Is it Ghana? Then how do you answer that question? Do you know behind all this chaos in Africa, there is a Western? If you see what happened in Burkina Faso, you can easily say if Africans, when they work hard for themselves, they can change their country. They chased imperialism from their nation. Now they are prospering. Look, Niger, what is happening there. In Mali, they are working very hard because they are united. In fact, look what is happening for these two countries, what the Western is doing. This is a terrorist which is created by the Western, which is weakening them. They approach them like humanitarians, but they are mushrooming and supporting this terrorism, not this government is to function. So the only way for Africans to unite it is working together. However, this agenda has been set long time during Julius Nyerere, Patrick Lumumba, Haile Selassie, all these people, they try to unite Africa long time. Why it is still Africa is not united? Because there is a huge backlog and a huge agenda, not Africans to be united. I don't think unite Africa is easy even in our lifetime. Because if Africans are united, I know the Western are gonna suffer because everything gonna be here. If you see Congolese people, most of them refugees and asylum seekers in South Africa, the richest nation on the planet, look how they are suffering. Who is exploiting their mining? Who is robbing their mining? The Westerners. How they did that? They just make you and me to fight. When we left the area, they start digging the mining which is there. That is how the Western, the imperialists are dividing Africa not to be united. So why there is war in Africa, every corner of Africa, if you see, there is a war. Where is war in Europe? There is no war in Europe. You cannot tell me the Ukraine and the Russian war, the Gaza and the Israeli war. But in Africa, there are terrorists here and there. They are created by Westerners. They don't want us to be united. So why we are scattered all of the world, and they see us like a dogs, as a black skin. Because when there is a war, we run away from our countries to survive. When you go to their countries, they don't see you like they see you like a subhuman. So why Africans are suffering, but we have everything. Okay.
Mr. Adonis, phambi kokuba ndiye kumhlala ekhaya, ndiyaqonda noba uyanqwenela ungena kule ndawo. Thanks. He did not answer your question. I just hear a man lamenting as a coward, quoting countries that they have stood up for their countries. Niger, Burkina Faso, and Mali. I'm asking myself, you've asked him a question, where this unity must happen. Is this unity happening in South Africa? Or is this unity happening in Nigeria or in Malawi? Where is it happening? Because our problem is that they have all flocked to South Africa, leaving their own countries, meaning fighting each other there. Why are they allowing imperialists to divide them in their own countries and then they shy away? How can you allow a visitor to disperse your home and fight with your brothers and leave your home in a desert type of a form? Meaning that's a talk of a coward who is a leech now, moving around trying to find other people who can then, they could be parasiting on. Because if this unit of Africa is so strong, why is it? We watch TV here every day. The Somalis who are what do you call it? Trafficking people. I was in Home Affairs in 2012. The Ethiopians, and Somalis facilitating false marriages so that they can get citizenship. In Home Affairs, I confronted that issue. So this fallacy of survival using African unity, it's a fallacy. It's a deception. It's not there. These people are not for us. That's why when they are here, they call off their brothers. They evade the place. When they find the place, they took it all over, drive up South Africans away from that place in a way of monopolizing, offering rentals. If you were renting 2,000, they will offer 5,000 because they know that competition and monopoly works. So what he's claiming white people are doing or imperialists are doing, it's what they are doing in their fellow South Africans. So this thing, it's about the fight of a territory and invasion. The people of Africa are invading South Africa. Sooner or later, we will then see our country being crossbreed and we have lost our lineages because now we are sleeping with them. And in the process, you will not know who's an Ethiopian, you will not know who's an African, Umxhosa, you will not know who's a Bata because we have interpreted. So there's no such a thing as unity of movement and settle in one place in terms of the African descent. God created Ethiopians to sit there. He created Malawans to sit there. Deliberately, he did it intentional for cultural values and sharing. I don't have the same culture with Ethiopians. I don't have the same culture with Somalis. I don't. They have their own cultures. And then you are bringing that person to my society. It's diluting the cultures. So this thing is a fallacy, a deception of people who want to take over countries and nations through sneaking in. That's why we are not going to allow it. We are going to defend this country and the descendants thereof for the generations to come. Thank you. Nkosi kakhulu, sikumashumi mabini ngokanesithandathu bethile intsimbi yeshumi. Masize kuwe ekhaya 072 514 5381. Ungena usithini wena kumba esiuphetheyo kusuku lwanamhlanje. Sifuna ukuva kuwe ke Africa Day, Africa Month. Silapho ke kusuku lwanamhlanje. Ungena usithini wena, zikhele le ndawo ofuna ukha kuyo kwimbathu molo. Balekile 072 514 5381. Usithumelele ivoice note, sitsalele umnxeba. Yeyiphi indlela yokubhiyozela ubu-Afrika enoxolo nengacinezeli indlela yokwenza yamanye amazwe ezwekazi Afrika? Ukwimbathu molo?
Kuba Adonis. Ndicela mama uvale iradio. Ndicela uvale iradio mama. Ndicela uvale iradio mama. Urhulumente wethu urhupila ngoba abantu kudala bekhala abantu kasiphi futhi kwenzeka kwenzekani noko abantu bakangavumi nje ngolu hlobo urhupila abantu abawona njengale nto yale mihle igcwele lokho kudala abantu bekhala makuza amajoni makuza makwenza i-roadblock imoto zonke zithekile bakungene zidli abantu kudala i-aram dala zingamanyele ngoku kanti basathi nabo kungona baphakamana kufuneka futhi abantu kunika nabantu kodwa uba yayizokwasekane ngeke kuthiwa zivulekile ii-borders makuphakanyeni kuvale ii-borders abantu bangene kudala eyonto namhlanje le ikhali aram ezi zingebazo zingamanyeli urhulumente wabantu makabamamele abantu ngoba banento noba bananto kodwa abantu banengqondo abantu isambu phambili ukhokhela abantu yeka ubamele abantu phasi Kuvakala. yena hayi lento ifoto sekakuthi isangaba bebephakama uba sathi Adonis ibeke kubayo asibanyanga nabo ndibona aba bantu bafuna uzawufila apha angathi kukhwinto akwati right ngoba kaloku akunavula awunakuba abantu awazileke sesebenzile zithithifoni apha abantwana ilizwe lonke abantwana bethu bayingozi yokothwana Okay. bekuthiwa masitsho inkosi kakhulu so yonke le nto abantwana basebenza baphambele bangamadoda benza izinto ezibuhlungu syale abantu kudala msasazi wam abantu bakhala abantu bakathika kuthiwa iinyawo zabantu abasithetheyo ngoba zininzi khalazo zibekwe libani bakuze bakuze basile emathafeni zininzi ndingazibala nam nyani asibatanga into nayo bafuna ungena batye ngoba zaba bafika bona babiza iprice ezileyo babhanga abantu bantu abakho kunye nathi aba bantu into nayo yinene msulwa msasazi makungene abantu abaneempepha uzamthathaphi umntu okwenzi ngoba abanye mali zabantu abanye bathathile. All right. Okay. Uvakele mama. Uvakele mama. Masithatha abanye mama. All right. All right. Enkosi mama. Enkosi mama siyabulela. Enkosi mama siyabulela. All right. All right. Okay, enkosi mama ndicela sithatha abanye mama. Ndicela sithatha abanye mama uxolo. Ndicela sithatha abanye 0725145381. Bana ukuhamba lamadoda akasebenzi. Amadoda ukuthi awasebenza. Ingako sesifutha-futhana mna ukuzolama. Awasebenzi abe nedini. Qinile nangona baneentloko yabo kudura. Aba ke badura bawo kodwa nabo bathipana. Nala madoda mawahambe lamhlanje. Ekosizini. Nathi ke siye sirhwempe, siye sityelwa endlala.
Phanathi urhulumente uzofika ukuxhasa thina ke South Africa kubonakala into yoba usafuna ukongeza namanye amazwe kosenza abanye abantu kwamanye amazwe. Ayikho nento yokohlulakala kakubi exhego isiphetheyo. Yotsho ibhoti ezimvuzayo. Yamvuza neebhote zabo. Nkosi, siyabulela bhuti. Bhuti, andiboni uba ukhona umntu onozaphinda ayicacise ukugqitha uAdonis. uAdonis uyicacisile injalo, injengebesitsho futhi. Nkosi tata. Nkosi, 072 514 5381. Molweni msasazi. Molweni ba. Umthembu luthetha Eledi Fre. Yes dad. Ndiyaniva kuthetha ngomcimbi wobunye nokuhlangana. Akukwazi uba ngama-Afrika singakanga siqale thina sibe mnye sithethe into eyi-one. Alikho ilizwe elingenamthetho njengelizwe lethu lase-South Africa because icingo liphantsi kutsibane masi. Okulandelayo, abantu base-South Africa akukho nyani kubo. Umntu ucingela ongowakhe umsebenzi. Naba bantu basuka ngapha ngaphandle baze luzokwenza iibhizinesi zabo. Futhi ke ngoku bathubelisa into ezirongo ziziswe ngapho. Yiyo le nto ingathi bayabukulwa. Ababukulwa kodwa sithi thina singuMzantsi Afrika mabahambe bawulungisa iincwadi zabo babuye ngokuhle ngokukodwa. Ayilwisi le nto. Akho nto inzima umntu xa kuthiwa abantu mabagoduke bawulungisa amaphepha wabo. Umthembu Eledi Fredenko. Nkosi Mthembu, siyabulela. Molweni ekhaya. Molweni ba. Ukwimbadu molo. Molo tata Mpilile. Molweni kuhle mama, kunjani? Ukhona nam uthetha nonomzekelo Jama. Ewe ma. Omnye we-conveners zale March somana yapha ecala nge-28. Okay. Ndimamele msasazi apha. Yeka kamandi kokeli yam uAdonis. Yes. Nam ndikhona kulaa movement aphakama kodwa ndimhlala lapha ecala. Hey. Ndirhalela ungena kubo bobathathu umsasazi wam. Izama. Utata uBunyonyo uthatha athi xa sikade sinamagama ayi-teaching and busy. Nam ndiyayinqena ndiyayazi bona. Ngela xesha ke la magana ayesiza kuba zazingekho kakhulu itishala kweli lethu ilizwe. Apha ecala ayekho ligcwele. Nam ndandifundisa ngawo ngapha ematatiyeni. Yes. Asifundisa la magana. Now sinabantu aba-better off than aba bantu babefundisa those years. Ngaba ngoku ba-jobless apha eSouth Africa. Yes. When you are looking at the university zalapha eSouth Africa, uyofumanisa kweza board of directors, ku-management, is still the African brothers and sisters. Besibe sinabo abantu abafundileyo abalapha eSouth Africa. You go to i-hospitals zethu. Uthethile ngazo that Bunyonyo, what is the neurosurgeons that are coming from Africa? We have got all doctors that are trained by best universities. Former UCT. Abanye babheke ko-Cuba, which is fine. Abanye babheke kuzo zonke ezi institutions. Yeah. But now, bayaphiketha apha esitratweni because abanamsebenzi. How are we going to say we have got abantu abangekho best if we don't give them all the job opportunities? Asinokwazi ukomperisha what was happening prior 1994, post 94, now 2026. No, as far as because sasifunda ngela xesha as a South Africa sine shortage. I will say it was a scarce skill ngela xesha. Government has done it again during COVID. Wayothatha ogqirha ngapha eCuba
wabazisa apha. Abo gqirha sibazi noma baphelela phi. Doctors who could not even speak English. As far as Baba Pela, billions of rands were spent on those doctors. As far as Baba Pela, maybe they are still here. Whereas we've got our own doctors that are still capable of doing what is done by those doctors in Cuba. We had doctors that were also trained in the same Cuba. Let's just work stuff. If Mr. I'm sorry, I didn't catch his name. Mr. Lou. Desta. Yeah. I'm sorry, I didn't catch his name. Mr. Anamo. Desta Anamo. Yes, Mr. Anamo. Uti, we need to learn from them. That's what he says. Yeah. We need to learn from them. From business point of view. Yeah. Yeah. It's on Jarona. Akukho inzima ekufundeni ukuthengisa. Abantwana balapha eSouth Africa, in most yabo bafundiswe ngomama bebevuka bothengisa itumato esitratweni. Asethi ngasupermarket apha, thetha nge-tuck shop nespaza shop. Yeah. Abantu balapha eSouth Africa bayakwazi ukwenza ikota, babe ne-tuck shop, bathengisa amagwinya, bathengisa into. Ayonto intsha le. Ayiyokwanto intsha le. And ndikebona uthi ukuthi into ethi masiyifunde kubo kuxele ngoba uzofaka uzolala kule ndawo uthengisa kuyo. That's what we can learn from them because that's what they are mastering it. In most tuck shops, in the villages, in towns, they sleep there, they wash there, but yet they sell food. And even these things, they are fakes, they buy them from Chinese, whatever. If you can go right now, you go and buy a Pampers from Ispaza shop or as the shop Zab. Then you go and buy Boxer. I'm sorry, what Robbie Zamaka shop goes there. Call himself. Uyothenga pha kwezo shop uyofumanisa uba umntana uyakwazi utyabuka using those cheap Okay. Pampers. Yeah. Atyabuka umntana kube kubi kuye kungakuba umzali akamtshintshanga umntana. But what is the problem is the things that are inside the Pampers. Ingxaki yethu esibe nayo apha eSouth Africa again from Mr. Amon. You in Africa need to be united. And now I'm still wondering who's supposed to unite this Africa. If there are countries like Niger, like Mali, like Burkina Faso, that are Israel, that one about the Puma from Lendo Patu and Gabelu, and he get one shop. Yeah. About we will prioritize our people. What is preventing these leaders across the other countries of Africa in doing that? In capacitating their own people. And whatever is in their people, in their areas, in their countries, basiqale abantu bethu sizabafundisa iskill izophuma apha siyithengise thina apha sithengisela umuntu osenext door ongenayo yona. What is preventing them? Okay. And now, if you are looking at the world, the continent of South Africa, I mean of Africa, all these countries, they move from the top of Africa to the tip of Africa, which is South Africa. Why? Because our government, we are fine enough. What they are concerned about is to please who doesn't next door. Yeah, no, ndikunothile mama ungasasugqibezele nje sizodlulela komnye olandela. Enkosi tata into endicelayo inye bantu base-South Africa selilide lithu 1956 abafazi bamatsha bathi phantsi ngamabhasi 1976 ii-students ezi-students ngongamaxhowaza bana 50 years ku-2026 we have to do it for the future generation. Okay, It's not the South Africa that we wanted.
Okay. le esikuyo. Okay. Enkosi msakazi. Ndicela wenze kanje mama ungekabeki phantsi. Ndicela kule number le usiwhatsappele ngee-details zakho enzela uba sikwazi ukuncokola especially ngalo mba wangoLwesine. All right, get us. Inkosi kakhulu siyabulela. 0725145381 sikumzuzu weshumi elinesibhozo phambi kwentsimbi yeshumi elinanye. Molweni tata umsasazi. Molweni baba. Molweni. Hayi tata umsasazi, ndisemncinci kakhulu libhelele. Tata umsasazi, apha ekhaya into endifuna ukuyitsho apha kwatata, uba umntu usuka phaa kowabo uzohlala apha kwatata, uzawufika mos utata unabantwana bakhe abandim nabanye nabazukulwana. Unomthetho wakhe kutata apha ekhaya. Xana ngaba ke ngoku laa mntu ufikayo uzohlala apha ekhaya utata umamkele, ngoku nanko ke ngoku umosha abantwana bakatata. Ubafundisa izinto ezingekho rayithi, ubafundisa izinto ezingekhoyo. Utata angazithandiyo ke ngoku kufanele uba athini utata? Akazugxothwa nangutata, uzawuqalwa ndim ngoba umosha abantwana basekhaya ngoku. Uvunyelwe ngutata uba yena makahlale. Nditsho apha ekhaya ke ngoku andisathethi ngoMzantsi Afrika, andithethi ngeAfrika, ndithetha ngomzi lo katata. Andiqondi ke ngoku utata afama anyamezele loo nto leyo uba umntu athi ngoku esithi hayi uzohlala apha kwakhe uzawumane emnqandile iinkomo neegusha, amane elima igadi kanti ngapha uyaphosisa akazange wenza loo nto, uzomosha abantwana bakatata. Ke ngoku ayizunyamezeleka loo nto leyo. Kuzawunyanzeleka utata athi ndoda, nantsiya igeyithi ubungene ngayo, phuma ngoba kaloku ngoku awenzi umthetho wam endiwubekileyo apha ekhaya. Ndicinga njalo mna tata umsasazi. Hayi andizuba mde, ndisemncinci nam ndimamele. Tata. Ndimamele, iredio ayihlali yodwa, ihlala nomntu iredio. Khawubethe kuwe tata umsasazi. Siyabulela ekhaya. Ukwimpatho molo? Ubulisa mntakamaliwe. Wow. Mpatho. Bayathi? Mntakamaliwe ke ndihlomule nje kulo mxholo wakho. Yes. Ithi into kwam ubona angabana sine-ID ye-United States of America. Basithetha nge-unity yase-Afrika. Asinakwazi i-achieve kulaa level. Okay. That's number one, because i-USA yabane-advantage ye-language ebadibanisayo xa bebonke. Zingaba zikhona ii-cultures, but i-language it runs across all the states zase-America. Into ke ngoku mntakamaliwa engekhoyo e-Afrika, no wonder kwakukhona i-idea yokuthi iSwahili mayirane across, because kunzima uunite nomuntu ongamviyo. Into befana uba iyenzeka when you celebrate i-Afrika, ukuvuma ukuthi i-Afrika ayinasikhokhelo. That's number two for me. I-Afrika isakhokhelwa ngabantu abajonge iziqu zabo, abasathatha i-instruction kumazwe aye bacolonizile. And into efana uba iyenziwa kuba eyona nto esiyisilisa kakhulu i-migration. Mntakamaliwa, ukujikeleza ihlabathi yinto edalwe nomntu. Nditsho umntaka-Adonisi, even yena sefile 100 years later, izawube isekhona i-migration. But now we need to find ways ukuthi how do we control it for the benefit of the country le apho kweziwa khona. Ithi ke ngoku le nto, number one, ii-countries as individual countries makeke zijonge indlela eziphilisa ngayo abantu bangabi nomdla
wonqumla umlambo wonqumla icingo makutsho kwenye ilizwe. Meaning makudevelopwe i-individual economies ze-countries zonke. Sure. More or less the same level is abantu bedla ngokuthi i-Africa is the richest continent. Akho nto siyifunayo thina kwezinye continent, which I also agree with those people. So if we can develop as the economies zethu, le mfumba yesinyiki sokunika usihle e-Africa izawuphela. But ayizuphela ncam because i-migration ayipheli. Yeah. For instance, Mandongase Eastern Cape, but I'm speaking from Cape Town. I migrated from this place because of various reasons. Ezenzeka e-Eastern Cape. Yeah. Abantu base-Eastern Cape, baseKapa, base-Joburg. So it says we can speak with anger and emotion, but imaginations ayizuphela yona. Let us develop i-premiers, by the way, if I can make a simple example for abantu bayithi. Yeah. Uma kuyena makadevelop i-Eastern Cape ukwenzela uba izakhono zethu singazozisebenzisa eKapa koma-Joburg sihlale e-Eastern Cape. Same way as Mnangagwa nezinye i-president zase-Africa, if they can develop, because Africa has everything, if they can use these minerals to develop i-countries zazo, le nto siyibonayo ke ngoku apha beza i-Africa bonke bacinga bafana uba i-Africa is a greener pasture, i-South Africa is a greener pasture, I'm sorry. Asiyo nyani ngam, because nathi size-South African sineengxaki zethu on a different level. I-South Africa ayinakwazi ukuaccommodate i-53 countries iyodwa. Loo nto istretcha i-resources ze-country. Izibhedlele zi-flooded, izikolo zi-flooded, we're lacking water at the same time. Iswelezi ziyabhesta because you are way beyond infrastructure. Kunabantu ngabantu. Into efunekayo eSouth Africa akuthiwa abantu mabangeze eSouth Africa. We are not saying that. And nomuntu othoyo kufuneka siqale samlungisa kule platform yakho Mtaka Malusi. Yeah. Ithi illegal immigrants. Illegal abantu abangene benqumla ngendlela ezimnyama. Kuba aba bantu uthi wabulala umuntu singabi nazo i-fingerprints zakhe singakwazi ukumtrace simfumane azo accounta. Asithi wonke umuntu wangaphandle eSouth Africa makahambe. Anybody othetha loo nto asizimvumela, sizamnqanda sithi uba ungene ngendlela eyiyo sakuvumela thina bemi belizwe sakunika impepha ngena uzokwenza lento ubuzoyenza uphinde uhambe, but ungene nge-back door ngondlela mnyama ngabo aba ndicinga bafana bamakumatshelwa bona. Ndithi nalamana besanda ukuphuma apha ndicinga bafana abamatsheli yonke nje umuntu oyi-foreign kuthiwa mabokuqala ekuqaleni, because that can never happen. Lanto kuthiwa mabokuqala ekuqaleni. You now reclocking the world. It can never happen. You take criminals out, you take abantu abeze illegal out, then you have the space, enough space ke ngoku. And at the same time wena in your country bazaphinde babuye nebasekumatshiwe sadesidini. We need to sort out our system, our government system, zifile zonke, starting from the top to the bottom. We need to resolve loo nto. Khona kona immigration akekho umuntu onoyistopha, izalwe yadalwa nomuntu. Enkosi Mtaka Malusi. Bathi mawa, Nkosi kakhulu, siyabulela. Yeah. Izamba thana. Izamba thana. Masikhahlele kuwe Faku, molweni Faku, neendwendwe zakho. Masidadele enzulwini Faku. Sesiphakathi esisekile. Ngalomhla Africa Day. We-25 Kumbuzawutsho. ku-2026. Ngalomhla ke weholiday kubhiyozelwa ubu-Afrika, i-Africanism. Masiqale ngokuthi Faku bekungafanelekanga into yoba sisayibhuda indaba yobu-Afrika ukuthi incasa yayo yintoni na kanye kanye. Yes. Ngoba kaloku bekufanele uba uyayibona i-Freedom Day siyibhiyozelayo. Esifanele uba sinelanga elokuzwelonke apha eAfrika apho sibhiyozela i-Africanism. Siqale ngokuthi yintoni na ubu-Afrika, ngoba ngaphandle kokuyibiza nje
ubuAfrika funeka sibuchaze uba busuka phi na, sibuchaze nento yoba yintoni na ubuAfrika. Masiqale kule ndawo ke zizi. I-Africanism iqalwe phaya ngo-1963 ngokwembali. Iqalwa ngama-Afrika alapha eAfrika. Ootata ababe noKruma, ootata uKruma lo waseGhana, nootata batata baphaa Nigeria, ababephethe Nigeria naseLusaka, ababephethe phaa ngelaa xesha, nababephethe eZimbabwe. Bonke abatata oSavimbi nooMarshall yayingabantu ababephethe ngelo xesha. Babona ke into uba i-Africanism lena ifanele ibe yinto ama-Afrika azimanya ngayo. De akha umbutho lo wawubizwa ngokuba yi-OAU. Lo mbutho yayingumbutho owawuqinisekisa umanyano lama-Afrika. Ubizwa ngokuba yi-African Unity. Lo mbutho ke uthe ukubakho kwawo kwabe kubakho inkululeko eGhana, kubakho inkululeko enantsikeni eLusaka. Kwabonakala ke into uba le nkululeko iseGhana kwenzeka le nto yenzeka apha eMzantsi Afrika, apho kukho ukutya khona, kukho imibele abantu babalekela khona, kwagcwala. Yadisayida ke ngoku uba iGhana mayibasuse abantu baseNigeria kuba kubonakala uba imibele noqoqosho luyehla. Le nto sikuyo namhlanje, umcelimngeni esinawo singama-Afrika kuba sakhe uqoqosho lethu, iidayimani neegolidi esiziwe zazikrwada singama-Afrika, sizenzele ngokwethu. Ukuqinisekisa into yoba ke ngoku ama-Afrika ayayeka ubaleka kwezaa ndawo zawo, asuke eZambia, asuke eNigeria, azogcwala iSouth Africa. Iphethe loo nto isenza ukujongana ngamehlo ngezikhondo zamehlo. Njengangoku senza iphutha lokuthi abantakwethu sisibaleke, kanti ngesileqa urhulumente wethu one-borders ezirongo kuba phambi kokuba ube ngaphakathi udlule kwii-borders, wadlule eHome Affairs. Masilungiseni iziseko zethu thina phambi koba sileqe aba. Eyona nto irongo ukuthi ngurhulumente wethu osebuthongweni nongakwaziyo ke ngoku ukuphucula uqoqosho lethu. Balibona ke ngoku lungathi lubhetele kwezinye iindawo, baleqe apha. Nakwiindawo zaseAfrika uphucula uqoqosho, kumanyano ubuAfrika, kuyeka abantu ukubhakanyelwa ilizwe elinye eliyi-South Africa. Nkosi ke msazi. Nkosi Mbathana, asilandele imbali kawuba sesinzulu nyhani thina engxoxweni ngoku. Enkosi ke kodwa siyabulela. Ndazi uba mandiqale phi. Mandiqale kuwe Mntakabunyonyo. Eyi, lo mba lo ngumba engathi singabetha ngawo kuyobetha u-6 wasekuseni. Eqandi nexhala siphakathi evekini. Kuyabonakala uba ingathi ngoku i-momentum esiyigeyinayo as uba sisiza phaa ku-11, heyi ingathi iba strongo kakhulu. Andikwazi uba uzawubamba apho uyeke phi, kodwa ndiyafuna nje ukunika uzinze ubethe kangangoko iingongomesele ziphakamile ebahlalini nakoogxa bakho apha, ube sewuyivala kuba kusebusuku. Wona ndinomdla walo mxholo kawuba befanele upart 2 ngale ndlela ndiwubona ngayo. Ngena Mntakabunyonyo. Enkosi msasazi. Izithethi ezingenileyo ezine ezokugqibela, ndicinga uba sithetha into enye sonke msasazi, akukho mntu ungathetha into enye apha. Umama unomzekelo uJama uthi eyona ngxaki sinayo yi-leadership engekhoyo yokukhapasiteyita okanye yokuphucula umgangatho wabantu kwii-country ngee-countries eAfrika. Inyani leyo imsulwa, that we have a leadership deficit, that when elected they look after their own families.
not to look after the welfare of every citizen of their own countries. Ubhele uthi ingxaki okanye ilaki yase-Europe okanye America into kokubana, yes, I think ubethe America bathetha ilanguage enye, isiNgesi. What is stopping us as Africans to actually have some 1 or 2 languages that we use, I mean, for trading, which is Swahili, mhlambe basi Swahili. What is stopping us to have a common currency for trading purposes? Wathi ke uba ubhele eyona nto ibalulekileyo kukubana umthetho walapha ekhaya kwatata mawube nguwo oshaya isiginci, uze uthi wawungawumameli umthetho obunikwe igumbi lokulala ngutata kufuneka uphume ngosomvana. Akekho umuntu oyiphikayo loo nto leyo into kokubana xa umhlali engasenzi le nto ilali ivumelana ngayo uye akhutshwe elalini, kodwa ayibe ngabahlali abamkhuphayo kuyiwa kwaSibonda okanye kwaRanger okanye kwabhodi okanye kwanantsi kana kwankosi, kuxoxiswane ngabantu kufunyaniswe into yokubana lo mntu ulisela lenkomo. Ngako oko akakulungelanga ukuhlala nathi ngoba uzasiphathela amanye amasela okanye uzasiphathela iinkomo ezibiweyo zakwezinye iindawo, and therefore funeka aphume ngosomvana agoduke ayabe bevela khona thina ngoba thina besicinga siyamnceda simnika igumbi lolala. So abantu abaze illegally akukho muntu uyiphikisayo into kokubana i-system, i-Border Management Agency, u-immigration, amapolisa, umasipala mabenze sure into kokubana siyabakhupha abantu abalapha kwingingqi kamasipala okanye kwiwadi nganye ngokungekho semthethweni. Now it means there must be an integration of these services. Benze into enye umasipala and other teams. Yiyo ke laa nto kuthiwa i-intergovernmental relations coordination ifanele into bayasebenzisana under i-justice cluster. Msasazi ubawo mawawa ubeka kwale nto inye ethi we must control inantikana i-borders zethu okanye i-migration for the benefit of the country in which these people migrate to. Mandenza umzekelo Msasazi, abantu balapha e-Eastern Cape abanye benyuka besiya ngaphaya kwelaseZimbabwe eMatebeleland, kukho indawo ekuthiwa kusemazizini phayana ekhokhelwa nguChief Kona, kuthethwa isiXhosa kwenziwa zonke into ngesiXhosa pha. Indawo ekuthiwa kuseNyathi, oMzilikazi kwelaa cala laseThekwini benyuka baya kwelaa cala lasenantsikeni laseZimbabwe, benyuswa zizinto zazibanyusa ezifana noMfetsane. Kodwa ongoza omthembu oqhudeni behla besuka eSwaziland bazothi KwaZulu Natal, basuka KwaZulu Natal bazotsho kweli cala lapha eBathenjini. So immigration awungeke uze ukwazi ukuyistopa yona. Amagcina asuka ngapha kwelaa cala laseMlambo uyiqili, i-Orange River ngokwesingesi, benyuka besiza laseDordrecht, Indwe, Yugi, Maclear, Mcala, Ngcobo, bothi kuqumbu. So immigration ngeke uze uyistope. Msasazi ndicinga uba mna eyona nto sigxila kuyo ngoku utata lo ugqiba ukuthetha uthi we must develop economies of each country for the benefit of the citizens of that country. Ude enze umzekelo into kokubana i-minerals ezi zalapha eSouth Africa kufanele sizenze sizombe, sawugqiba sizenze zibe i-products zibe zithengiswa sele zigqityiwe ukupolishwa njalo Msasazi. Uyabona iSouth Africa ngoku idepende emanzini eLesotho through iLesotho Highlands Water Project, but imali esiyikhuphayo eSouth Africa ingaba iyabancedisa abantu baseLesotho na into yokuba ukuphucula umgangatho we-economy yabo okanye ityiwa ngabantu abambalwa eLesotho abaseburhulumenteni njalo Msasazi. I mean, you can look at Rwanda, you can look at Rwanda ke different because although you have inantikana
some sort of a dictatorship, but it's benefiting abantu base-Rwanda. But bayithatha phi i-minerals zabo bazithatha e-Democratic Republic of Congo. So msasazi, eyona nto sifanele sigxile kuyo apha ngumthetho of each country, into yokokubana ii-countries ingakumbi apha SADC countries bekufanele into yobana siyasebenzisana, singaboni abantu bengena ngongekho semthethweni, but at the same time we develop economies zethu such that they benefit inanzikana i-citizens of that country. Akekho umntana tata umsasazi onowuvumela into yokuba omnye umntu wangaphandle azowutya iplate yakhe apha enantsikeni ekhayeni ebe yena laa mntu ebeyisebenzele laa plate. So must develop as economies such that we become proud of our economies. We benefit abantu base South Africa kwi-economy yethu, so that we can protect the economy of Africa from those who are criminals abazisa into ezifana nezigarethi ezingekho semthethweni, into ezifana notywala obuyi-fake, into ezifana nee-drugs ezisuka ko-Mexico, eBrazil and other areas. So ndicinga uba sithetha into enye, into ethi protect your economy, develop your economy, but ensure that you deal with the criminality through inanzikana i-justice cluster agents. Enkosi msasazi, mandikuvale ngolo hlobo. Ndithi siyabulela kakhulu mntakafako. Enkosi kakhulu. Mr. Anamo, as we close the show, we talk about African unity, economic development, with no particular order, concept. Mr. Anamo? Oh, sorry. Oh. Yes, sir, you can go on. Can you hear me? Yes, I can hear you clearly. Yes. This African unity started a long time, but the way it is moving forward is too slow. If you see, to fulfill African unity, as some of our colleagues said, to develop each country's economy is the best way. Yeah. Of Africa. And what Africans have is more than enough for African people. Still, Africans are because we are not using our resources. And this human immigration, migration of people's movement, it is natural. And it is not something which you hate it, but you can change into opportunity. This manpower, people's movement, what America did. If you see what Americans did, they used that people's movement, the people, into their economy, and they developed their country. I know there is some illegalities, like drugs, which is affecting the local people. We have to fight. No one is, for example, you cannot give a drug for your child. So if you give a drug for my child, and you call me, I'm a xenophobic, that is wrong. All Africans should unite and work together to develop Africa. But if you talk about the unity, many African leaders, they talk about the unity of Africa, but they were assassinated. Because, as I said, imperialists, they don't want Africa to be united. If your agenda, if you are working hard to neutralize your economy, your mining, you are a terrorist, you are a dictator, they dig a hole for you, they create a chaos in your country, they topple you. Then this, what we call the future of Africa depends on the white side. So to avoid that, we need to work together. These borders, which was created in Berlin Conference, is the one causing too much problem in Africa. So as African leaders, in each country there is a problem. In each country, as I said, there is terrorists,
which are fighting each other. Look what is happening in Sudan now. If you see behind, who is behind? There is the foreign hand which want to benefit what the Sudanese people have. In order to develop Sudan, the Sudanese regime, those who are fighting, they must come to the table and solve their problem themselves, not the third hand. Most of the problem, our African problem, we fight, we call the foreign man to come and make a peace for you. That shouldn't be accepted in the future of African unity. Thank you for having me. I think enough for me. Thank you. Thank you so much, sir. Taka Jonis, ivale tata, uthi ke lo mama ungakhumshi, uthi uza kakuhle qha uske ulume emangesini endiqonda uba ke kodwa sisamile nathi uhlangabezana ukuzama uteketa le nto uyithethayo kweli cala. Ngena tata uvala. Ndivila, hayi manditye kwela kuthi noko xa ndivalelise. Yeah. Mna msasazi, into endinakuyitsho nje into yoba asinawunqwenela ofana ne-Europe le sithi thina yiyo colonizer thina, asizo-Europeans. I-Europe ine-language zazo, ine-language yayo enye ebayi-understandayo across Europe. Ze uthi wena kuba ubona i-Europe isebenza uthi mawufane ne-Europe, ngubani luzawuyeka ilanguage yakhe aye kwilanguage yomnye? Because isiSwahili eso msasazi noba si-commonly use sithethwa in the Central Africa. Wena ke ngoku uzawuyosithatha isiSwahili ungumXhosa, ungumThembu, ungumHlubi, uyeke ulwimi lwakho ngoba kutheni. So ndizama ukuthi ke msasazi, kwii-territory abakuzo andiyiphiki nakanye msasazi into ye-immigration, iyenzeka naphina. Kodwa khakundibonise mna umXhosa owande ngokuyohlala e-Ethiopia, wanda wafike wazala wanefemeli bane-core society. Ayikho loo nto. Abantu bamigreyithela towards a certain area bazigruphishe. Yiyo ke ngoku loo nto i-segregation yayisenziwa ngamabhulu bade bathi ke bona qha bayenza nge-apartheid besithi ii-groupings of like-minded must stay together, which what was wrong was to treat other races as half humans. But msasazi naphaa kuthi emakhaya kukho indawo kuthiwa kusemaXesibeni, kusemabheleni, kusemantontonini. Hayi kuba bengafuni ukudibana nabanye abantu, kodwa xa nisherishe ii-values nee-cultures, naniselane ke ngoku nabantu basebumelwaneni ngokutshintshisana, nizekelana, abanye bazeke ngapha, abanye bazeke ngapha. Akukho uabhyuza omnye xa kuyolinywa kutsalwe isipani eseenkomo ezibolekwe emabheleni, ezinye iinkomo zibolekwe ngapha emaXesibeni. Bubudlelwane obungakho calanye. So into esimelana nayo obufunxa icala elinye de deske bulibulale elinye icala. Le nto yenzeka apha eMzantsi Afrika every day sibukela usuzokuthola apha kutyiswa abantwana bethu ii-drugs ngabantu baseNigeria. Nezi kutya kuneepoyzini kusuka kwezi ndawo abantu balala kuzo kodwa bathi ziivenkile. Asinayo kuyivuma loo nto msasazi. Akufunekanga ke izinto msasazi sizisugarcoate njengomnye ugxa wam apha. Lo mfundi ke kakuhle xa ukwakho abantwana bakho baqeqeshwa nguwe, awufuni enye i-criminal ezawuphinda izoncedisa abantwana bakho apha kuba usithi naba bam abantwana zii-criminals, naleya i-criminal yangaphandle. Ingene njani i-criminal kwakho? Yazomosha. Une-responsibility yokuqeqesha abantu. ISouth Africa inoxanduva le-South Africans, hayi abanye abantu. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu, siyabulela. Nikhuphe ngengoma
kaMzwakhe Mbuli. God bless Africa. Inkosi kakhulu, siyabulela. Sisuke ezidlumbi. Wibhadi no Arthur Ndamali.